Pamirsa, Ketua DPRD Buleleng periode 1999 kantos 2004 Nyoman Sudarmaja seda ring yusa 67 warsa. Kader PDI Perjuangan inucap matilar sangkaning keni stroke miwah diabetes mellitus daweg dasaan warsane lintang. Asapunika kahanan ring rumah duka magenah ring Desa Bubunan, Kecamatan Seririt, Buleleng, tanggal 6 Desember warsa 2022. Kapanggih wenten makatah karangan bunga saking semeton ring natah jero duen mantan Ketua DPRD Buleleng asiki periode inucap. Kader PDI Perjuangan daweg tigang warsa ungkuran, katah matamba ka rumah sakit. Sangkaning pinyungkan diabetes mellitus, sane nibenin duk warsa 2020 ne lintang katah ngentah. Naenin karawat ring Rumah Sakit Balimed Buleleng, mantan Ketua KONI Buleleng puniki raris karujuk ka RSUD Buleleng, santukan kadiagnosis keni stroke batang otak. Nanging santukan kahanannyane ngrered, Sudarmaja kajantenang seda olih tim medis tanggal 4 Desember sane lintang. Matilarnyane Sudarmaja taler nyungsutang manah keluargannyane, utamannyane rabin miwah limang diri okannyane. Sudarmaja kasub pinaka tokoh politik kader militan PDI Perjuangan. Nyesel tidak banyak meluangkan waktu sama Bapak. Karena nggak tahu ini saat-saat terakhirnya beliau. Cuma berharap, apa, bisa lebih banyak ngurusin Bapak sebelumnya. Kita belum ada juga anak-anaknya yang bisa melanjutkan cita-citanya Bapak. Jadi Bapak sakitnya apa, Mbak? Sakitnya udah lama, diabetes pertama. Hipertensi, udah lama sih sakitnya. Tapi terus pulang pergi rumah sakit dulu? Iya, sudah bolak-balik ke rumah sakit berapa tahun. Akhirnya berpulang tanggal 4 Desember kemarin di Rumah Sakit Umum Buleleng. Layon Sudarmaja ring rumah duka Desa Bubunan kantos upacara pangabenan kamargiang nemonin rahina Sukra Wage Wariga, tanggal 9 Desember warsa 2022. Komang Yuda, Bali TV.